Hi, Dr. Tyler here. With all the pronunciation, the specific enunciation of the English language, I'm tired of speaking English. So let's switch it up. Suavemente, bésame, que quiero sentir tus labios besándome otra vez. Suavemente, bésame, que quiero sentir tus labios besándome otra vez. Suave, bésame, bésame, suave, bésame otra vez. Suave, yo quiero sentir tus labios suave, besándome otra vez. Suave, besa, besa, suave, bésame un poquito. Dr. Tyler here. Sandbag. Get drunk. Well, I get lucky. Early eight techniques. Hindsight is 2020. Sandbag. Que lo que mi gente. Hola, me llamo Dr. Tyler. Hoy voy a enseñarte cómo jugar billar. A veces es una buena idea ponerle inglés a la bola blanca, pero mejor hoy voy a enseñarte a ponerle español. Aquí seré tosero la bola 5. Voy a tener un buen ángulo para la 7. Pero en vez de inglés, voy a español para llegar a la bola 7. Well, I got lucky. Aquí hay otra situación donde si le pongo español a la pelota, tocamos 3 bandas para llegar al próximo tiro. La regla de oro en inglés es, if you question the chata, puta la bachata. Últimamente, la única regla para mejorar en billar es solo toma corona. Modelo es la cerveza española de los blanquitos. Y si quieres jugar como David Akeri, tienes que tomar corona. Buena suerte con todos tus juegos, mis amigos de Dr. Tyler. Besame otra vez, suave. Yo quiero sentir tus labios suave, besando.